عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين على نعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي في الحديث، من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. وقال النبي في الحديث الأخرى، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والصابرين والفائزين. يا الله، يا رب العالمين. أما بعد. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us the blessing and the blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has given us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Okay, ladies and gentlemen. Na muphom lé? Sama di irau bidang udah punya. Sabab kai pancing lé protokol. Kikeh anjeu. Walangkah nyang peurtama, seunantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalaluh, nyang mana oleh Allah bak malam nyang berbahagia raya nyoe ka geubri keuseuhatan dan keuseumpatan keu geutanyoe beusama, seuhingga ka dapat tahadir di halaman meunasah Gampông Gelanggang. Dan na ureuëng mi, gontak nyoe. Karena na ureuëng mi nyang hana geubri lé Allah Taala, yaitu berupa keuseuhatan dan keuseumpatan. Sehingga singoh tatanyong bak ureuëng hana jak dakwah malam nyoe. Nyang hana jak dakwah malam nyoe tatanyong singoh, "Kak Ni!" Na Kak Ni lam kawan? Na lôn Kak Ma. Pakon hana neujak bak dakwah, beuklam peurahai cukup lagak geudakwah teungku-teungku ganteng. Geuseuôt lé Kak Ma, "Alah, hai Kak Ni meutuwah, padahai bajée-bajée ka lôn sôk jilbab, ka lôn pakai lipstik, ka lôn pakai, tiba-tiba ka sakét pruet ku. Sehingga ka han ék lôn jak bak dakwah." Tatanyong lom, kesehatan tidak diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang tertentu yang dipilih oleh Allah. Tatanyong lom, kesempatan. Bang Lah. Na Bang Lah lam kawan? Ka meuramah. Nyoe kon Bang Lah inoe. Nyoe Bang Lah i langét. Hai dah beudepan masalah. Na lôn Bang Mae. Ka Mae lom. Na Bang Mae? Na. Nyoe kon Bang Mae noe. Bang Mae langét. Hai Abang Lah, pakon hana neujak bak dakwah, beuklam cukup lagak geudakwah. Geuseuôt lé Abang Mae, "Alah, hai Bang Lah meutuwah, padahai cukup galak lôn jak bak dakwah, hantom lôn jak bak dakwah, u meulasah pih hantom deuh, meudeh ka deuh, hana deuh meulasah ka deuh bak dakwah." Ka ék lôn jak, tiba-tiba lôn ka seten ka beureh topi-topi ka lheueh lôn su, ié jakrong ka lheueh lôn pakai, tiba-tiba ka bocor ban Honda. Ka keuh hana keuseumpatan untuk lôn jak bak dakwah. Maka malam nyoe nyang hadir jak bak dakwah malam nyoe geubri keuseuhatan dan keuseumpatan Al-Mukhtar. Arti Al-Mukhtar, orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Taala bak malam nyoe ka hadir di halaman meunasah nyang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian, salat dan salam geutanyoe tameudoa beu geupeutrok keu sidroe junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian, kepada tabi'at tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Le aneuk miet gampông nyoe? Hana kegiatan laén peue lé? Ramé aneuk miet, alhamdulillah. Beureukat that gampông nyoe. Tameulakée bak. Saboh sagai iu. Saboh sijeuem. Aman, siap. Ka. Ka. Hai, bék kawét-wét tu. Kajak lam kulah keudeh. Kangkang lé. Penghormatan yang pertama, ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang na di gampông nyoe atawa di sekitarnya. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada Teungku Geuchik. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, Teungku Geuchik geutanyoe beuseuhat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan tameulakée bak Allah beu-ék geubimbing geutanyoe di jalan nyang ridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Lôn kalon Geuchik seumangat that bunoe. Nyoe ban trok lôn bunoe di Geuchik ka geubeudôh keunoe, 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 keunoe. Memang beureh Geuchik. Lôn kalon Geuchik beureh bunoe, tameulakée bak Allah beuseuhat Geuchik geutanyoe dan tameulakée bak Allah BLT bék treb-treb geubagi. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada Abu Imum. Tameulakée bak Allah Abu Imum beuseuhat neubri lé Allah. Tameulakée bak Allah Abu Imum beu-ék geubimbing geutanyoe di jalan nyang ridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, Tuha Adat nyang na di gampông nyoe. Kemudian ta'zim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada ketua pemuda dan pemudinya. Ketua pemuda gampông droen cukup beureh. Ya, cukup beureh. Kali meukawen ketua pemuda? Galom. Ka paléh galom. Oh, ka. Ketua pemuda gampông nyoe luar biasa. Hayeue that-that ketua pemuda gampông nyoe. Lôn kalon antusias begitu. Bék, bék, bék neupeubuet efek. Eko neupeubuet bacut. Satu. Halo. Neupeubuet bacut tu. Halo. Satu. Satu. Bacut tu. Ilôn ngon po teuntém cara lôn. Satu. Siap. Ketua pemuda beureh beuklam lôn telpon poh 2. Kring, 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 lôn telpon. Plap, geuangkat. Teungku. Pakon Teungku ke? Teungku, putra Teungku. Hana pat éh malam nyoe. Lôn peugah lôn hana pat éh malam nyoe. Alah hai Teungku meutuwah, teunang Teungku meutuwah. Jinoe tamita teumpat. Jak mita teumpat, plap kai tôb. Bang eu kai borgor, hana jadeh teuma. Geuteumé teuk keudeh di Meureudu, di bak teumpat, kana wisma. Cukup mangat éh. Pajan apa éh lôn lom inan? Cukup mangat éh deh. Alhamdulillah, ketua pemuda geutanyoe tameulakée bak Allah beubagaih geumeukawen. Amin ya rabbal alamin. Yeh that ketua pemuda ko minum Extra Joss. Ka, ka. Nyoe galom, galom, galom dakwah. Baru ke ketua pemuda, galom ke aneuk muda. Ikah aneuk muda duek beugöt, cit beuteuga ka maén. Pre. Ka. Ka. Kemudian, takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli nan ulôn tuan. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada teungku sound system. Teungku sound system ka geusediakan sound system yang begitu luar biasa. Andai kata teungku sound system hana geusediakan sound nyang lagée nyoe lagak, nyoe cukup lagak su sound malam nyoe. Cukup lagak, kon lagak su lôn, lagak su sound. Teungku Husni Almuna hana lagak su ngon lôn 11 12. Hana meudeh na teuk. Tapi gara-gara sound. Sound, alhamdulillah. Droeneuh jihad di jalan Allah. Pane? Droeneuh jihad di jalan Allah. Dakwah bil hal. Neusediakan tempat lagée nyoe, insya Allah sapat dengan Rasulullah. Inoe neusediakan tempat, watée woe biang blok-blok. Tapi di akhirat hana pakai sound. Teungoh di akhirat hana tuah pakai sound, hana pakai lé, seb ngon su malaikat. Kan, inoe donya jeuet peulikak-peulikak sound. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah, dan kepada sahabat ulôn tuan, Teungku Orizal TV. Na bak YouTube kah? Na bak YouTube? Ya, gampông nyoe na bak YouTube, insya Allah. Bèk hantom tamong beutiga pih. Insya Allah gampông Gelanggang na bak YouTube. Tinggai teugon Orizal TV, www.bohmanok.com. Insya Allah. Terima kasih sahabat lôn. Kemudian kepada juga sahabat lôn Teungku Husni Almuna yang alhamdulillah na sajan geutanyoe. Mudah-mudahan dan meulakée bak Allah malam nyoe bèk geubri ujeuen lé Allah Subhanahu wa Taala. Adak geubri ujeuen bèk yo, han bulut, teunang mantong, han bulut. Lôn han bulut, droeneuh hom. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ubena lôn dakwah dari ujong barat sampai ujong timu, nyang paleng awai dakwah nyang keutok gampông droeneuh. Beucongke jeuet. Geupeugah lom meunoe nyoe teungku poh 2 neutreun. Poh 2 teungku seudeukah kok nik geubi. Kan kai lé lôn hana bawa pike seudeukah. Nyang penting ibu-ibu, nyang penting bèk neubeudôh. Meunyoe droeneuh neubeudôh, ureueng agam tinggai likot. Tapi meunyoe droeneuh duek, insya Allah ureueng agam HP pun maté HP. Bèk bacut-bacut untuk telepon ureueng agam. "Bunda, hujan, Bunda." Hai hujan maksud jih bèk bulut teuh geuwoe. Ka. Ibu-ibu ada berkarat, Bu? Na meukarat neuh? Hana. Meukarat na oi geude. Ka. Alhamdulillah malam nyoe yang begitu luar biasa. Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, nan droe geuh asli Abu Hamid bin Muhammad Al-Ghazali, lahé di Iran bak thon 450 Hijriah. Pengarang kitab Ihya Ulumuddin. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah di dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguh di tali Allah, jangan pernah bercerai-berai. Sehingga Imam Al-Ghazali neupeugah di dalam kitab Ihya bahwasanya akan sejahtera saboh-saboh gampông dengan adanya persatuan dan kesatuan. Sehingga Imam Al-Ghazali mengatakan, "Kunu kal yadaini wa la takunu kal uznaini." Mi, sigohlom tadakwah. Sigohlom tadakwah. Nyoe malam nyoe dakwah memang hana treb. Hana treb mi. Habéh kureueng poh 4 teuk. Ék neuduek? Beutôi ék? Ilong kok awoe. Poh 4. Ka. Iron puha ék ma. Nyang kuboh-kuboh babah ka nakée nyoe. Puha ék ma. Ka. Na deuh neudeungoe su lôn na? Nyang di likot na deuh su lôn? Deuh likot. Alhamdulillah, beujiôh lom neudong. Ka, aman. Alhamdulillah malam nyoe luar biasa. Nyoe mi malam nyoe bèk nak deungoe lagu, hana lagu. Lôn han ék, lôn meusu memang hana lagu. Cit hana lagu, sabab ureueng jak bak dakwah macam-macam. Ureueng jak bak dakwah gak deungoe lagu, gak deungoe lucu. Lucu ngon lagu hana. Lagu ka lheueh geukheun lé Teungku Husni Almuna. Bak lôn hana lagu, ka abéh lagu. Karena ureueng jak bak dakwah macam-macam. Ladôm jak bak dakwah. Nyang ka abéh, ha. Ladôm geujak kalon teungku. Ladôm geujak kalon teungku. Na ureueng inong aneuk dara i rumoh kalon baliho lôn teungku. Na, ka rhot, astagfirullahalazim. Bangun, nak. Bangun, bangun. Hai, Mi, Mi, neumat aneuk beugöt. Neumat aneuk beugöt. Plup lé rhot aneuk, hana thèe, teungoh rhot aneuk hana thèe. Krup rhot aneuk kan, ureueng. Bang keu aneuk ka uyuh. Ka ilèe, balèe. Ibu, tenang, tenang. Ka. Yang pertama, ureueng deungoe bak dakwah macam-macam. Karena jauh-jauh hari, kali jipèk baliho, dan na ipeugöt komentar. Na ipeugöt komentar inoe bunoe? Nah, na jak keulileng. Biasa teukomentar meunoe kheun, "Kaum mak yang bertuah, kaum ayah yang berbahagia untuk malam. Neulangkah bak teumpat kamoe, na kamoe adakan dakwah Islam ya dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh mubalig geutanyoe bersama, Teungku Ibnu Sa'dan MS dari Aceh Utara. Dan diiringi dengan kasidah-kasidah modern." Di ureueng inong likot, "Alah, kiban hi teungku." Na ganteng teungku, na raya panyang, mak. Hana, hana. Ilôn ureueng itam. Tinggai ilôn, nyoe hanjeuet keudawa. Tinggai ilôn di Alue Putéh, ureueng Alue Ie Itam. Tapi itam-itam lôn, itam boh salak, walaupun itam ramé janda galak. Walaupun itam, itam boh jambèe kling, walaupun itam ramé aneuk dara keurileng. Gari keurileng. Ladôm jak bak dakwah, gak deungoe lucu. Gak deungoe lucu, meunyoe lucu, ibri geuhek geulagu, lucu, apa lahu. Nyan baru beres, dua malam baru dakwah. Malam nyoe hana lucu dan hana lagu. Ha, ini deungoe na oh yu. Ka, nyoe persatuan luar biasa malam nyoe. Maka Imam Al-Ghazali mengatakan, "Kunu kal yadaini wala takunu kal uznaini." Jadilah dirimu bagaikan dua tanganmu, jangan jadikan dirimu bagaikan dua telingamu. Mi, geutanyoe geuyue beulagèe dua ja. Lagèe tapeugah haba ngon jeunazah lagoe. Dua ja. Dua jaroe. Han geubi lagèe dua punyueng. Kiban dua jaroe, dua jaroe kerja sama walaupun tak sama kerja. Jaroe uneun tapajoh makanan ngon jaroe uneun. Tamah desya ngon jaroe uneun. Tapajoh kueh ngon jaroe uneun. Tanyoe nyang muda-muda tamat cewek sigoe-goe ngon jaroe, uneun sih. Ngon jaroe uneun. Sedangkan jaroe wie buet bagian klinik servis. Putra buet jaroe wie bagian klinik servis. That clock, that is leubo. Buet jaroe wie bagian klok-klok leubo, buet laén hana. Tapi saking sayangnya kerja sama tangan kanan dengan tangan kiri, ikot lé jaroe uneun bak jaroe wie. Alah, jaroe wie. Kok sayang, kok ka. Kah buet ka hana taput-taput, kai buet klok-klok leubo ureueng. Saking sayangnya tangan kanan kepada tangan kiri. Ibilah ancien sineuk lé jaroe uneun keu jaroe wie. Saking brat lom sayang, jeuem-jeuem ibi saboh. Lé jaroe uneun keu jaroe wie. Neu-eu meunyoe gatai jaroe wie hana tuwah SMS jaroe uneun langsung igarok keudroe. Gatai jaroe uneun, igarok lé jaroe wie, gatai jaroe wie, igarok lé jaroe uneun. Artinya kerja sama walaupun tak sama kerja. Jaroe wie ngon jaroe uneun hana peutimang embong. Mereka kerja sama walaupun tak sama kerja. Keunoe neu-eu. Nyoe kon main akrobat. Neu-eu mi watèe tajak. Watèe tajak. Kong, ha? Watèe tajak mi neu, meunyoe jaroe uneun ukeue jaroe wie uli. Uli kon kerja sama walaupun tak sama kerja. Meunyoe ureueng normal jak meunoe, meunyoe ureueng normal jak meunoe. Tapi meunyoe awak keunong sabu-sabu meunoe jak laén lom. Sabab na maséng-maséng cara jak, ya. Nyang meunyoe meunan jak awak piep sabu-sabu. Meunyoe awak piep bakong laén lom. Nya, cara jak maséng-maséng na. Neu-eu ju lam gampông meunyoe meunan jak nyang awak piep. Meunyoe sabu-sabu meunan, meunyoe awak piep ngon jak. Nyan tapi bèk meunan cit, bèk enteuk ban neu-eu na gampông droe meunan ka na pasoe lampang bèk cit. Arti jih meunan cara jak. Neu meunyo jak normal. Neu meunyo tajak normal. Jaroe uneun ukeue, jaroe uye u likot. Saling kerja sama walaupun tak sama kerja, tapi meunyo sama-sama kreueh ulée. Jaroe uneun beu ukeue, ikheun lé jaroe uye, hai, kèe beu ukeue sit. Ikheun lé jaroe uneun, bèk, ilôn beu ukeue, ikheun lé jaroe uye, bèk, ilôn pih ukeue. Meunyo mandua ukeue, meu keu lagèe robot jak. Andai kata meunyoe u likot mandua, jaroe uneun pih u likot, jaroe uye pih u likot, ikheun, "Lôn beu u likot," ikheun lé jaroe uye, "Ilôn pih beu u likot." Mandua u likot, keu lagèe manok teubalek jak. Hék geutanyoe neu. Tapi meunyoe teukeudi jaroe uneun ukeue, jaroe uye u likot, kerja sama walaupun tak sama kerja. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Wala takun kal uznaini," jangan jadikan dirimu bagaikan dua telingamu. Geutanyoe han geubi lagèe dua punyueng. Punyueng wie ngon punyueng uneun na tai meurumpok dua? Na tai meurumpok dua? Hana meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneun. Pajan meurumpok, Teungku? Watèe na ulèe geutanyoe yub ban moto giléng. Watèe na ulèe geutanyoe yub ban moto tronton, barô meurumpok. Hana guna lé, ka hanco, hana guna lé. Maka beuna persatuan. Malam nyoe terbukti, gampông nyoe kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha, sehingga acara malam nyoe terlaksana sukses begitu luar biasa. Aneuk muda, semangat! Kah aneuk muda bèk tinggi-tinggi. Ikah aneuk muda bèk tinggi-tinggi. Himmatur rijal tahdumul jibal. Semangatnya pemuda dapat meruntuhkan gunung yang tinggi. Geutanyoe aneuk muda beulagèe u muda, ie jih mamèh, asoe jih meurasa. Geutanyoe aneuk muda bèk lagèe u groh, ie jih bècung, asoe payah boh. Na lé, na lé. Na lé. Abéh na malam nyoe. Duek beugöt. Ka aneuk muda gampông nyoe terlaksana acara lagèe nyoe rupa aneuk muda. Semangat antusias aneuk muda ngon ureueng tuha bunoe. Jangankan aneuk muda, aneuk miet antusias gampông nyoe alah peugah. Grom ku. Aneuk miet nyang bebeno aneuk miet nyoe jalan cik nyoe. Ya. Nyan jawab peureulèe gampông nyoe. Hai watèe duek nyungkat kurusi meunoe, keulengèk meudeh. Cit awak peureulèe gampông. Nyan iduek, nyan jaroe. Bèk keunan jaroe, bèk keunan, pinah. Iki kuah ramé, bèk keunan jaroe. Nyan tuha peue ada rayeuk. Nyang bak deungoe nyan. Pura jeuet kah dari ku. Aneuk miet, aneuk miet bunoe mi, aneuk miet bebeno mi, aneuk miet gampông nyoe luar biasa, aneuk miet pih cukôp jai. Semenjak Covid ramé aju-aju aneuk miet. Luar biasa gampông nyoe, cukôp jai aneuk miet. Idéh bunoe lôn ban lôn treun moto bunoe, ban lôn treun moto ada surap aneuk miet kai peugah riti, meubareh idri. Lagèe trok Nabi Muhammad keudéh u Madinah. Thala'al badru alaina, alaina. Seumangat aneuk miet ban trok lôn jak com ju jaroe bunoe. Ibalek-balek jaroe, iroe kong bèe terasi dumpeue bèe jaroe. Alah, hai kupiké bèe bunoe. Tapi lôn geusuek bak ulèe seumangat tameulakèe beujeuet keu aneuk nyang saleh. Aneuk inong pih meunan, "Teungku." Salam, Teungku. Meunoe nyok-nyok aki na meunoe. Lôn salam aneuk inong meunoe ibareh inan lôn salam. Alhamdulillah tameulakèe beujeuet gata aneuk nyang soleha. Amin. Aneuk muda leubeh lom. Aneuk muda ban trok lôn meunoe ka telepon. "Teungku, pat Teungku?" Hana ilôn, "Pat, gèt Teungku, lôn kupreh bak jalan, kamoe nyoe jalan." Gèt, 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 gèt. Ka ipreh bak jalan di, ka trok. Lagèe woe awak APM. Lagèe woe Irwandi Brotha. Watèe lam penjara sidroe, watèe woe ka ramé. Gèt tapeubuet-buet na. Mai kèe na yo, peugah, peugah yu na yo, idrop, idrop deh. Idrop deking Polres. Polda hom nyai mé Polda baru meuramah. Polres insya Allah lewat. Lewat pun, lewat dah tegok. Ka. Ko ramé aneuk muda idéh dong. Idéh aneuk muda bari dijak dong. Oh, Teungku ka trok, Teungku. Icom jaroe ku. Icom jaroe imé tu igandeng. Aneuk muda tu, aneuk muda icom jaroe lôn balek-balek seumayang tan. Kèe geu meunan seumayang Isya tai duek keudroe deh. Bèk ka tanyong kah-kah ru. Ka. Tapi aneuk muda seumangat ya, aneuk muda cukup jai aneuk muda. Ho nyang dara-dara. Na nyang dara lam kawan nyoe. Hi keurak hi mak keu mandum lagoe. Na nyang dara lam kawan. Ya, nyang dara hai. Hi keudeh. Nyang lagèe-lagèe nyoe cok calon meulintèe. Hi bèk meuhai-meuhai that. Nyoe padub jeulamé 20. Tayue taguan bu angoh. Tayue ceurongkot angoh. 20, neupiké aneuk muda neu jih. Nyan hana meunang bak chip hana péng awaknyan. Neu aneuk muda neu. Ma meunyoe roh aneuk muda neu lamar aneuk droe dua-dua manyam siteungoh neupeulewat laju. Ya aneuk muda, nyoe aneuk muda keunoe laju. Bèk na mita teungku lagèe lôn ham teumé, payah. Pakon payah teungku, sabai ke kanam je galong kuramah si. Kai lé. Nyan aneuk muda, nyan aneuk muda. Oh, nyan lom. Ka beureh, jak yue. Nyang ka balek lom ah. Dia ka undang lôn ka jak u laén. Kengkai lé. Aneuk muda nyoe mangat that, beureh that aneuk muda nyoe. Kong buah beureh bèk sampai jak preh dewo. Ka. Aneuk muda kerja sama. Aneuk muda kerja sama. Ureueng tuha. Ulôn kalon bunoe aneuk ureueng tuha. Nang hayeue lom beda ureueng tuha. Teungoh je, teungoh geuseumurah ka nyoe. Geuseumurah, geuseumurah aju deh. Karab singgong kèe-kèe lam lueng nyoe. Ié sabon rupa jih roh kuateng mah. Untông na tawai. Meuhan pane ka ulang, ki ulang nyoe pane. Ka tuah mé lôn peusakét lé. Teungoh dakwah, teungoh seumeurah ya. Pi beureh di gampông nyoe. Memang kerja sama, nyang seumeurah-seumeurah aju, nyang meupat-meupat aju, numpu beureh. Alhamdulillah, kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha gampông geutanyoe akan menjadi indah. Nyoe neuk peugöt podium nyoe, aneuk muda kerja sama ngon ureueng tuha. Maka neupeugah lé Imam Al-Ghazali geutanyoe beulagèe jaroe. Nyoe malam nyoe podium nyoe lagèe nyoe indah begitu luar biasa. Na iboh bola ubeut lom. Na ipatak. Bèk neucuti aneuk miet, Mi. Mi. Ya nyang na neumé aneuk miet, neupeuseungab. Neupeuseungab meunyoe jeuet neupeugah ngon abah, ngon abah. Apabila han jeuet neupeugah abah, neubi susu. Neubi dot, neubi kopeng. Oh, han jeuet nyan neubi dik. Neubi dik. Oh, neubi dot pih han patéh, neubi dik pih han patéh. Neugiduek. Ha? Maté. Manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana sapeue pih. Gèt. Tu mungkin uyak drone. Kan, kan, kan. Kan, kan. Nyoe sigoe sét teuk, siat teuk na aneuk muda. Ka siap? Are you ready? Gèt. Aneuk muda ka imé kotak. Nyang imé kotak untuk PBMU. BMU. Ha, untuk neutiek bacut-bacut sapo. Bèk tajam-tajam that kajak. Hai, ho, ho, keu bèk kajak. Bacut-bacut kajak. Bak aneuk dara bèk that kadong hai jok. Bak ureueng tuha kajok. Nyan mi nyang na hana mepeng ngon na talo-talo takue neutiek ju dalam. Talo takue encin neutiek ju dalam. Surat neutiek tacok likot. Tiek ju keunan. Bèk tajam-tajam that kajak, ka eu ureueng tiek, bèk geutiek 10, geucok 20. Nyang bak-bak jalan gitu ya. Bak-bak jalan, heh? Ka. Kerja sama aneuk. Nyoe andai kata meunyoe roh ureueng tuha peugöt podium nyoe han teuleusai. Meunyoe roh duek teungku imum tanyoe peugöt podium. Peugöt buleuen han lheueh teungku. 70 ka umu. Nyoe roh gobnyan peugöt podium han lheueh, peugöt buleuen han lheueh. Na lom di dalam meupeuet droe teuk dua-dua. Teungoh geucok runong, cok runong, ya, Him. Geukheun lé Bang Him, "Hai, kucok, hai lah, hai, kèe kucok, hai, kèe." Geukheun lé Bang Kasim, "Hai, kacok lampu si, hai, cukup, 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 cukup," rhot lé jakrong nyan. Han lheueh-lheueh, pakon karena ureueng tuha peugöt, han teuleusai, peuet buleuen han lheueh. Tapi nyoe na kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha nyang ban podium, podium na beungoh. Oh, na janda bolong lagoe. Lidah mertua. Janda dua anak. Enggak punya anak. Le that bungong gampông nyoe. Dihias panggung begitu luar biasa. Lampu lagèe ék linto keudua keudeh. Beuna bah ku na kursi ku pinah aju pike duek peulami keudua go. Di lampu cukup lagak ya. Nyoe beureukat aneuk muda ngon ureueng tuha kerja keureuja sama. Apabila geutanyoe aneuk muda ngon ureuëng tuha keureuja sama lam gampông, gampông geutanyoe, gampông Geulanggang, akan menjadi gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Akan menjadi göt gampông geutanyoe mi. Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, andai kata lam saboh gampông, gampông Geulanggang, amanu wattaqau, mereka beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah, la fatahna barakatin minas sama'i wal ard, Allah akan membukakan rizki dari langit dan dikeluarkan dari bumi. Beureukat gampông nyoe. Geupeugah lé Geuchik bunoe jamé luar biasa, cukup jai jamé. Nyan ie aqua mantong cukup jai, nyan lam moto lôn saboh di aqua jih. Ie aqua cukup jai, cukup jai that that ie aqua. Duek aqua kok jai, khauri hana peugah kok jai that. Pidie nyoe na ureuëng peugah Pidie. Pidie luar biasa. Cara peumulia jamé Pidie luar biasa. Beuklam terbukti lom. Poh 2 malam lôn telepon ketua panitia Teungku Habibi lôn telepon, langsung geujak gak mita kama keu lôn. Ma abang ku mantong kuyue mita hai tem. Tapi gak nyang meukuturi tan. Alam sapeue pi geutem jak mita. Meunyoe ureuëng Pidie cukup bereh. Pidie lôn kalon cukup bereh, rot makanan cukup mangat makanan di Pidie. Boh dumpeue boh na dalam. Boh rambot. Boh limo. Boh droe, dumpeue na. Hai boh pha, boh pha. Rot makanan meunoe na sie kaméng lom, ilôn bak kutumok-tumok, kutumok-tumok, kuboh sie kaméng cukup mangat. Pidie hana kriet, na ureuëng peugah Pidie kriet. Ipeugah Pidie kriet, Pidie kriet, hana kriet Pidie Teungku. Lôn ngajar bak pesantren Modern Islamic Boarding School with Modern System. Tapi keu hanjeuet bahasa Inggris lôn. Ideh lôn ngajar di Medan, seupôt pesantren Teungku, ata ureuëng Pidie, ureuëng Caleue, Buya Haji Syamsuddin Puspa, yaitu Nyak Hajah Kaoi Puspa, pendiri pesantren di Medan. Ureuëng Pidie, ureuëng Pidie cukup bereh Teungku, ureuëng Pidie. Meunyoe até ureuëng Pidie hana deupeh, aneuk kreh jeuet taraba. Tapi meunyoe até ka deupeh, bu leubeh han geupeutaba nyoe. Nah, Pidie. Itanyong lom lé ureuëng Teungku, Pidie na mangat jak dakwah. Cukup mangat padub ijok seudeukah Teungku Pidie. Lôn peugah di Pidie seudeukah 5 juta ijok. 5 juta di Pidie. Di Pidie 5 juta, na ngon jok 4, na ngon jok 5. Meunurot ék poh padub. Nyoe ék poh kureueng, biasa poh 10 ék 4 juta, malam nyoe meunyoe hana jok 5 juta, nyan barô kriet. Kangkai lé. Lôn hana kupike seudeukah. Bah pike lé panitia mantong. Ka, Pidie luar biasa tu. Pidie. Maka geuhias panggong kerja sama aneuk muda ngon ureuëng tuha. Maka di dalam Al-Quran, 6666 boh ayat, 114 boh surat nyang neubileueng lé sidroe ulama temporer Syekh Doktor Yusuf Qaradawi. Allahumma yarham, sigoe meuninggai deungon Abu Tumin Blang Blah deh. Beliau pernah menghitung jumlah ayat nyang na dalam Al-Quran. Al-Quran, na di dalam Al-Quran tamsilan, na surat Al-Fil, gajah. Na An-Namlu, semut. Na kemudian An-Nahlu, lebah. Dalam Al-Quran na kerja sama, lebah. Lebah unoe. Ibu kenal unoe? Unoe na kenal, Bu? Unoe, lebah. Na kerja sama lebah. Lebah hai ganggu geutanyoe. Lebah hai ganggu geutanyoe. Ureuëng cok lebah hai ganggu geutanyoe, Teungku. Asai bék taganggu jih. Nyoe meunoe cit aneuk muda. Meunyoe teukeudi na sidroe aneuk muda nyang sakét lam gampông, nyan mandum aneuk muda beudôh jak saweue ureuëng nyang sakét. Kerja sama lagée kerja sama unoe. Sidroe nyang peugét masalah di gampông, sidroe nyang peugét masalah gampông, hai dijeuet tamong ganja u gampông, hai dijeuet tamong sabu-sabu u gampông, hai dijeuet tamong, yaitu kredit-kredit péng keunoe gampông apabila aneuk muda mantong sehat. Nyoe sehat malam nyoe aneuk muda. Singoh ho. Ét malam nyoe mantong sehat. Tameulakée bak Allah beusabe-sabe sehat. Insya Allah. Gampông akan gét apabila na kerja sama aneuk muda ngon ureuëng tuha. Kerja sama aneuk muda, aneuk muda ngon ureuëng tuha. Na sidroe aneuk muda iduek inoe, ya. Aneuk muda inoe iduek. Bak taméh nyan iduek. Jak ketua pemuda, "Keupeue ka klik, Him?" Na ti Him nang kawan? Keupeue ka klik, Him? Ah, nyoe keupeue ka malée ku. Laju geupeugah klik, "Ih, awak ku meukawen." Rupa jih si Him iklik awak meukawen. Ideungoe lé ketua pemuda. Jak ketua pemuda. Thok-thok jumik meulasah. Innaka Hamidum Majid. Jih nyang penting rayeuk su, asai ka rayeuk su ka beutôi. Sabab biasa ka meunan. Nyang penting rayeuk su, adak ujong hana peue, lagèe ureueng meudoa cit. Majida. Sultanik. Nyang penting rayeuk ujong ka beutôi, nyang beuh-beuh. Beuka ketua pemuda idong. Pengumuman, lheueh seumayang Maghrib bantu bina masyarakat Gampông Geulanggang nyang meureumpok inoe meulasah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geukheun lé Kak Mah. Ni. Putra Kak Mah. Ai, putra peugah meulasah. Oh, meucit neutanyong bak Kak Laila ilèe. Laila. Na lôn Kak Ni, putra peugah meulasah. Nyang keu hom ngom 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 ngom, ibu aneuk bu. Ci tanyong bak Kak Nabon. Ka jak lom bak Kak Nabon. Nabon, putra peugah meulasah. Peue putra peugah meulasah? Kai peugah yue jak geutanyoe meulasah poh 7 peugah na rapat lé, peue rapat tu. Maka poh 7 ureueng ka mandum lheueh seumayang Maghrib ka meutamong inoe ureueng meulasah cukup jai meulasah geulanggang. Idong yue nungka ketua-ketua muda. Nyoe lôn hana wuyang ka dimah. Nyoe langsong ju. Nyoe kon ketua pemuda inoe, biak preh lôn tu. Mengingat si Him lam poh 4 bunoe iklik beureai meuseujid. Meunimbang ié mata hana meukat hana bagi deh. Memutuskan si Him malam nyoe tapeulewat. Seuôt Pak Geuchik, bak lôn 5 juta. Tuléh. Pak Geuchik rayeuk su bacut le péng tajang. Seuôt lé ketua pemuda, bak lôn 3 juta. Lheueh pane péng lheueh laba cit jih. Tuléh. Teuka Teungku Imum. Bak lôn 100. Hai Teungku Imum, pane gaji lé di. Bak Teungku Imum 100. Hai neu lé Teungku Imum, neu tayue jak geutanyoe Teungku Imum. Tajak rumoh Teungku Imum, apalagi lagèe Teungku Imum, tanyong ketua. Hana trép lé. Tuha nyan. Neu, sakét keu. Ka tuha. Tajak geutanyoe di rumoh Teungku Imum. Teungku Imum. Teungku Imum. Na lôn. Keu Teungku Imum keupeue ka kli. Mak lôn karap maté Teungku Imum. Mak lôn karap maté di kam kubah-kubah babang Teungku Imum. Neujak droe siat Teungku Imum rumoh na baca Yasin Teungku Imum. Geukheun lé Teungku Imum, mak ék lôn jak sakét Teungku Imum. Neujak Teungku Imum geubeureukat Teungku Imum. Geujak Teungku Imum. Na ibi Honda Teungku Imum inoe. Na Honda Teungku Imum inoe. Alhamdulillah idéh gampông lôn na meudai wéng tengeng rhot aneuk kreh bak wéng. Meudai wéng tengeng ku. Nyoe alhamdulillah ka na Honda. Di Teungku Imum ka sakét, geukahek geujak di rumoh geutanyoe. Geujak ngon Honda. Geujak Honda trok rumoh. Titit! Ka trok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teungku Imum, ba mak lôn, Teungku Imum, meuduek, Teungku Imum. Jok ju Quran, Teungku Imum, baca Yasin, Teungku Imum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Nyang ngom-ngom aju. Turja'un. Kabeh turja'un. Eh, turja'un ka jeuet. Kabeh turja'un. Ka lheueh baca doa, deungon meulakée beuseuhat, mak beuseuhat keumbali lagée biasa, ka beureh deungon, tajak geutanyoe. Teungku Imum hana sapeue na, biang pat Teungku Imum. Plak geumat Teungku Imum geupike rayeuk. Culok lam beb, alhamdulillah, teuingat lé até Teungku Imum ka glah geuubat. Woe Teungku Imum rumoh geujak ngon pluek, woe rumoh geutamong lam WC ka buka amplop. Plak geubuka amplop, 7.500 geulet ma geuh. 7.500 seudeukah beuet Yasin. Maka geukheun lé Teungku Imum, bak lôn 100. Seuôt tuha peuet, bak lôn 400, sabab peuet kamoe. Seuôt tuha lapan, bak lôn 800, lapan kamoe. Seuôt lé aneuk muda laén-laén, bak lôn 50, bak lôn 20, ka tuléh mandum. Geuseuôt lé ureueng inong idéh. Teungku. Bak lôn seureutoe, tuléh, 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 tuléh. Teungku, bak lôn 50, tuléh. Tuléh ureueng inong di sidroe teuk lé Kak Nabon. Teungku. Ilôn Teungku hana ragot lanub lôn Teungku. Ilôn hana sapeue na Teungku, nyang na Teungku ka luweue dalam. Luweue dalam tuléh. Luweue dalam. Tuléh. Geuseuôt lé Kak Nidar. Geuseuôt lé Kak Nidar. Teungku. Bak lôn Teungku nyang na Sprite, tuléh. Geuseuôt lé Nek Syah, Teungku. Bak lôn Teungku nyang na boh u Teungku. Tuléh. Malam nyan meusapat péng na péng 20 juta, asoe kama ka seuleusai. Boh nan gampông Geulanggang meukawen julu-julu. Ho ka Pak Keuchik, jeuet meunan Pak Keuchik kah? Boh nan gampông meukawen julu-julu. Tiep uroe lewat aneuk muda geutanyoe. Pakon arti na kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha. Malam nyoe terbukti. Pulang watèe-watèe taraweh aneuk muda nyan, aneuk muda nyoe. Aneuk muda nyang dang imum neueu watèe taraweh, meunyoe gampông geutanyoe aneuk muda demo. Lôn tanyong gampông nyoe watèe azan Maghrib soe? Aneuk muda peue ureueng tuha? Aneuk muda. Ya Allah. Neubi, ya Allah, malam nyoe, ya Allah, beuneuteurimong doa lôn, ya Allah. Oh, apabila ureueng inong gampông nyoe geupeungeut lôn, ya Allah. Geupeugah nyang azan aneuk muda gampông nyoe, ya Allah. Neubi keu ya, nyoe hana jadi lôn doa, kalau sambung. Aneuk muda peue ureueng tuha? Ureueng kaya geuh, ureueng tuha rupa jih. Nyang azan ureueng tuha. Ureueng tuha 70 umu geuazan. Sigoe geuazan, sigoe geuklik. Sigoe geuazan, sigoe lé geurik nafah. Jak lingon geuh sampéng, jak lingon geuh sampéng, tapi tiep buha geuh, "La ilaha illallah." Geupeutalkin, deungon geuazan ngon geupeutalkin. Ha, ni, tapi meunyoe kerja sama aneuk muda, aneuk muda. Aneuk muda nyang woe-woe deh, aneuk muda nyan retak aneuk muda. Nyoe aneuk muda kon cukup jai aneuk muda nyoe. Cukup jai aneuk muda nyoe. Cukup jai aneuk muda gampông nyoe. Aneuk muda gampông nyoe cukup that jai aneuk muda. Maka terlaksana dumpeue kegiatan meunyoe ramé aneuk muda dan kompak. Lôn salut keu ureueng droeneuh. Salut, memang salut lôn. Aneuk muda kompak that-that. Walaupun meusidroe hana pakai topi lam kawan. Hana meudaleh jih. Na sidroe dua nyang pakai topi hana meudaleh. Walaupun ma ada pakai topi ladôm seumayang tan. Tapi nyang pakai-pakai na seumayang, insya Allah. Ka. Aneuk muda, meunyoe roh aneuk muda nyang dang imum seumayang taraweh 20 boh rakaat, aneuk muda nyang dang imum idong. Bak azan mantong aneuk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun lé Kak ni. Nidar. Soe azan di meulasah? Alah, mamaknya malée lôn. Puan turi ramat nyan kon Bang John. Rupa jih si John. Hayya 'alas shalah. Nyang keureuja-keureuja, soe azan, peue hana neusoe. Ani maé. Soe azan, ani maé. Nyang keu, hai, pura. Su memang su cukup lega, tapi hi lagée hi LR tu ureueng. Cukup lega su na ureueng teungoh kokoh teuh ngong ngong geupeulén nyan. Soe azan? Oh, hana keuneuk soe. Ani maé. Dari Kak ni teungoh geumagun teungoh magun. Hai soe azan lé meulasah. Alah, ani maé si John. Si John. Cukup lagak tu. Na ureueng barô lheueh keumanö teungoh geupakèk nyan, teungoh geupakèk basahan di rumoh. Hai geujak u meulasah. Hai soe azan. Dua geuh nyan geuh teungoh geupakèk basahan keumanö. Soe azan ngon sampai eh eh. Nyan lé. Ka lheueh ureueng berbondong-bondong geujak u meulasah. Oh, bunoe meulasah mandum keudong. Kong gak seumayang gak eu soe azan. Mandum inoe, ka lheueh geuazan dumpeue-dumpeue, ka beureh azan. Nyang dong imum pih aneuk muda. Maka göt gampông, nyang dong imum pih aneuk muda. Dong. Saf, lurus dan rapi. Usalli fardhal maghribi selesai. Allahu Akbar. Nyang likot. Hai nyang likot dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sampai waladdallin. Itu beda sampai. Lôn peupeutajam bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Hampir habis. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang duek bileue, ya, nyang duek bileue. Cok mi je. Fadlan minallahi wa ni'mah. Di ureueng likot. Wa, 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 ni'mah. Ureueng likot. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Itu. Nah, nyang batuk, seumangat luar biasa. Poh 9 lewat 20 minit, ureueng ka bak keudè. Kun. Mantap that seumayang malam nyoe. Nyak John dan imum. Cukup mantap deh imum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagèe taék seperti setar, bak takongan ibalap. Geuseuôt lé Nek Syah likot nyang ku, kok kurang mantap. Cukup mantap that-that. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Droe saking mantap, meusapoh kuteumé khon. Nyan tu, nyang azan aneuk muda, nyang dong imum aneuk muda, seumangat gampông ramé ureueng jak. Tapi realita teujadi jinoe kon meunan mi. Kon meunan. Ilôn ureueng jak-jak mi, ureueng tuha ya tan, umu 75, cit karab-karab maté geuh nyan. Cit até tadong sampéng nyan cit ka abéh boh kru. Ka tuha-tuha ureueng sampéng nyang geujok-geujok jumit gata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun lé ureueng sampéng, idéh di rumoh idéh, peue geuklik, peue geuazan, peue geuklik, peue geuazan, hana geuturi teuh klik, hana geuturi teuh azan. Hayya 'alas salah. Geukheun lé ureueng sampéng nyan, "Pat meukumat beko seupôt-seupôt." Beko geupeugah. Sidroe geuazan geujingok lé u luwa. Ureueng gampông Geulanggang 1500 droe, meusidroe hana trok. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, di meunasah ka iazan, hana neujak u meunasah hai droeneuh." Geutôk ju lakoe, "Peue jak droe?" Malek mawöt bak pintoe geuduek. Malek mawöt bak pintoe geuduek, peue jak. Nyan, hana ureueng jak. Geujingok lé u luwa. Hana ureueng jak, geucok mic geupancéng. Sallallahu rabbuna. Lhèe trok aneuk miet nyang sakét tu, nyang sakét iék tu. Ya, itapék ngon itu. Nyang meunoe tu trok. Kira-kira maju gampông Geulanggang lé, ya? Ah, maju tu. Mang meunyoe roh geudang imum umu ureueng 70 kiban, meunyoe geudang imum taraweh. Mi, meunyoe roh umu 70 geudang taraweh neujak. Cit malam phon neujak sagai nyang pép-pép aju. Malam phon ureueng imum tho teungku imum geudang. Ureueng tuha dai imum. Oh, usalli. Oh, usalli. Usalli sunat tarawih rakaat tadi. Allah. Ditanyoe kabar geuh nyan ka lheueh jadi. Sabab ureueng takbi macam-macam, na ngon takbi, na ngon takbi lagèe ureueng tiek jeue, Allahu Akbar. Na nyang ureueng takbi lagèe ureueng péh batèe seumupéh keunan. Allah. Allahu Akbar. Na nyang pernah geutakbi meulungkop ngon geusampéng. Allah. Takbi. Na pernah di daerah Peureulak. Mang hana lôn peugah nan gampông, meujaga kode etik jurnalistik. Di Peureulak, teungoh lôn seumayang. Lôn jak, ureueng nyan, lagèe ureueng keunong teurupan geutakbi. Allahu Akbar. Bak kupike gampông gob, meunyoe roh gampông droe bak teungoh rueng kutipa. Karena bak kupike gampông gob, maka takbi lam kitab neupeugah, bisur'ah, bisur'ah, beuna kasat, ta'rad, ta'yin, selesai. Bèk hai tamong-tamong, ladôm na hai tamong-tamong niet ladôm. Allah, Allah, Allah. An-niyatu bisur'atin, niat dengan cepat. Kasat ta'aratai usalli fardal maghribi, salasar, Allahu Akbar, selesai. Maka di geuh nyan nyang dai mumut, jok luk seumayang tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Di aneuk dara imé HP keudroe. Imé HP teungoh jeuem gohlom lheueh saboh rakaat. Imé HP keudroe. Imé HP buka lé TikTok, ibuka lé lagu, ikeu lé lagu-lagu. Mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih? Hanjeuet ya aneuk miet gampông nyoe, bangai that kah. Lalée ngon nyan, di aneuk muda lalée ngon jih, jih teungoh buka-buka bak TikTok, ka hana lé tho nyang deuh, ka deuh Abu Laôt. Ih, teungoh irab-rab ka deuh Abu Laôt, teungoh geudeuh meunak Abu Laôt. Teungoh irab-rab ka Abu Syik ureuëng geuti. Teungoh lab-lab ka na ureuëng kheun. Di Haji Uma geumeu'en parang. Nyan, geucak carông ka teupeu aneuk kan? Lalée ngon nyan, lalée ngon ata nyan. Seumayang Allahu Akbar. Ka habéh, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu lé ureuëng likot, ya Allah. Hana lé tu demi nunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Hatta zurtumul maqabir. Baru teuboh rakaat, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ka habéh nunggu, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nyang bilik ureuëng tuha, "Fadlan minallahi wa ni'mah." Kira-kira ureuëng seuôt, ék keu seuôt? Ka rakaat keudua, ka rakaat apa? Subhanal malikil ma'bud. Subhana hai malikil maujud. Subhana hai malikil hai allazi la yanamu wa la yanamu wa la yamutu. Itu aneuk muda mandum. Ya, takwa. Mandum ureuëng kosong meulata. Di ureuëng inong pi geukheun, ureuëng inong paman. Kèe meunyoe deupeu lingong, geulak udah ujak seumayang. Ci milanya saja pun. Ya dai mo mai meunoe-meunoe no. Kèe di. Nyan lam seumayang ah. Ha. Na ureuëng tuha teungoh geutuju hana geubeudôh-beudôh lé. Hai beudôh. Geura teuh geudong meunoe-meunoe. Ha. Am datang bak geudong. Sira geudong, sira geuli. Neucok lom. Ka hai beudôh lé meutat-tat, sijeuem seumayang saboh rakaat nggo. Na nyang teukueh hana beudôh, nyang beudôh hana beudôh lé ju. Nyang teukueh meunoe cit teuglong meunoe, lé na teuthèe na lidah. Hai beudôh lé nggo. Ureuëng tuha. Ureuëng tuha. Nyan meunyo teukeudi ureuëng tuha i gampông, berhasil gampông? Han. Tapi na kerja sama aneuk muda ngon ureuëng tuha, insya Allah gampông geutanyoe akan menjadi indah, gampông geutanyoe akan that beautiful of this college. Gampông geutanyoe akan menjadi indah. Gampông geutanyoe akan berkah. Apalagi aneuk dara nyang ikut berpartisipasi. Na ikut aneuk dara bunoe nyoe? Na jak pasang-pasang lé aneuk dara? Maka ka tem jak kah. Nyang maka jih na aneuk dara hias nyoe luar biasa, panggong begitu luar biasa. Thank you so much. Aneuk dara, beugöt, jaga droe beugöt. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe sama-sama ka tateupeue, ka tamaklum. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai inoe hat malam dan sampai seterusnya, di Aceh khususnya, Molod 4 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen teungku. Bak tempat-tempat nyang laén, contoh di Medan, nyan cuma simalam sagai peugöt bak 12 Rabiul Awal. Nyan pih hana ibi makanan lagèe geutanyoe. Ibi peue teungku? Bu kotak, meunyo na bu kotak, kueh lhèe krek, aqua, MT saboh. Hana. Bak 12 sagai peringati, 13, 14 hana ideh teungku. Dan di Aceh nyoe, peuet buleuen ka lheueh geupeugah lé indatu geutanyoe, lé ulama-ulama geutanyoe. Na peunyakét di Aceh, jak peugah Maulud bid'ah. Na peunyakét di Aceh, jak peugah Maulud bid'ah. Hana jeuet taperingati Maulid Nabi nyan bid'ah. Asoe neuraka, sang-sang tiket syeuruga bak jaroe ma jih. Na nyang peugah Maulud bid'ah. Hai, Maulud hana bid'ah. Geutanyoe tarayakan Maulid Nabi nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Sedangkan Nabi droe geuh na geurayakan Maulid. Itanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza sumta fi yaumis isnain?" "Ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa di hari Senin?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Bu'istu, wulidtu, karena uroe Senin uroe lahé lôn." Dan geutanyong, "Ya Rasulullah, limaza? Pakon ya Rasulullah droeneuh puasa uroe Hameh?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Lôn puasa uroe Hameh karena uroe Hameh rafa'a, geuangkat lé Allah Taala amalun nas, geuangkat ubena amal-amal manusia." Maka Nabi geurayakan uroe lahé droe deungon geupuasa. Maka meurayakan ulang tahun neu, pakon bak Maulid Nabi ureuëng peugah bid'ah, bak laén hana ureuëng peugah bid'ah. Bak Maulid Nabi bid'ah neukalon. Asai kana peugah peulaku nyang bid'ah, hanjeuet pajoh. Hanjeuet meukhauri teuh, tapi khauri tem pajoh jih. Bakai kheun ada lagi Pak Teungku. Ilakée lom. Nyang khauri hai tem jih. Ipeugah bid'ah. Geutanyoe meunyoe tapeugah bid'ah, kok jai bid'ah. Kan kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Kan setiap mandum nyang hana geupeubuet lé Nabi itu bid'ah. Maka nyang paleng beungéh keu Maulud Nabi para Wahabi. Wahabi beungéh that-that ureuëng peugét Maulud Nabi. Pakon bak Maulud Nabi sagai beungéh Wahabi? Pakon bagian-bagian laén hana? Pakon hana pembahasan tentang laén Wahabi? Tok tentang masalah lahé Nabi, hanjeuet Maulud, hanjeuet Maulud, hanjeuet Maulud jih. Tok Wahabi. Nyan na malam nyoe kupoh. Cang ayo poh dulu, pat nawayong kong poh. Ilui likot mantong. Sabab biasa awai cok, awai keue. Awai likot na cok. Ipeugah Maulud bid'ah. Meunyoe tapeugah Maulud bid'ah, cukup jai peue bid'ah, Teungku. Cukup jai bid'ah. Lôn tanyong, Nabi Muhammad na geujak haji? Nabi Muhammad na geujak haji? Hana tu, lagée peugah abang itengah lagoe. Nabi Muhammad na geujak haji? Tinggi, tinggi, tinggi tu na. Na geujak haji mi? Na. Na geujak haji Nabi Muhammad? Tapi hantom tadeungoe. Salawat dan salam mari sama-sama kita sanjung sajikan kepada Haji Muhammad. Na teuhôi haji? Na teuhôi Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na teuhôi? Hana. Nabi hana sombong. Beda ngon ureuëng geutanyoe. Meunyoe teukeudi hana, nyan geutem jak khauri padahai nan geuh nyan. Meuseu contoh nan geuh Usman. Kali geujak haji tuléh Haji Usman, hana tuléh Haji Usman mantong tuléh jok nyang pat teungku tangan keudroe. Bang geuh, oh nyoe kon nan lôn. Hai Usman nyoe. Ah, kon, kon, kon nyan. Usman laén. Ah, nyoe keudroe memang geujok, yue jok bak lôn. Ilôn na ha. Haji Usman. Pike ha jeulaih. Ha, hana jeulaih ha. Meunyoe ha titik meunan Usman, ha nyang keurang hantu. Kecuali tuléh langsung Haji. Ha hantu. Angoh keurang. Nah, dia kan hana jeulaih ha nyan. Maka jih ha hana jeulaih. Maka Nabi Muhammad hana sombong. Nabi Muhammad na geujak haji. Nah, ngon peue geujak haji Nabi Muhammad? Ngon un. Geutanyoe ngon peue tajak haji? Ngon pesawat. Bid'ah. Sabab Nabi hana geujak pesawat, ya. Nabi geujak ngon unta. Man teungku kiban cara sit tajak haji teungku. Oh, neusewa leumo-leumo peujuet rot jantho neujak. Sabab bid'ah. Nabi Muhammad na geu-ék u. Na geu-ék u bak u, na gapok bak u, gata gungkuah pliek, ya. Nah. Hana. Lakoe droe na geu-ék u. Lakoe droe na geu-ék u. Na geu-ék u. Nah, lakoe droe na geu-ék u. Nah, singoh watée geu-ék u lakoe nyan, neugeusuek bak rueng keunoe, ha? Abang. Bèk na ék u boh. Beutôi lé lakoe, mam nyang hana ku-ék u, pukaliah ma keuh. Kon bèk na ék, ri neuyok-yok mantong. Meunyoe yok-yok, kon boh nyoe rhot, boh laén rhot. Nyan, nyoe tapeugah nyang Maulud bid'ah. Kon mandum nyang hana geupeubuet lé Nabi bid'ah. Geutanyoe neu nyang kaya-kaya hai baroesa, na teuingat neu baroesa, Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting baroesa ulang tahun aneuk si Balkis. Alah, hai mi meutuwah hai Balkis. 8 thon ka umu i. Ilôn ka lheueh lôn peugah kado-kado keu lôn jak yue awoe hai bitamong. Alah, hai meutuwah Raffi Ahmad. Ngai ni kita alah ulang tahun ni. Ira Patar. Wah, nan duri. Ai, baroesa lom kejadian. Na teuingat ni? Kejadian Lesti. I Lesti ngon si Billar alah KDRT. I Lesti cukup teuga ipoh lé si Billar. Uroe ipoh, malam pih ipoh. Uroe-uroe malam ipoh. I Lesti.